Bagwi tonmani bagwi. Tei bo hambai mario chini oro borom gwnang Jagadish Debbarma sir chwng tongo chini ADC ni chairman, chini deputy CM tongo chini. Tam hinai kha dukhu nangna bo kwrwi, kha ruwaina bo kwrwi. Chwng maya sak sanwi thanai hai se. Tei kaisa khe nugo chwng bisi kolokma romwi. हम एक दो ऑर्गेनाइजेशन जो कंचनपुर में बैठा है, उससे परमिशन ले। जब बांग्लादेश से हम लोग त्रिपुरा आया था, हम लोग से परमिशन लिया, हम लोग ने। Moncho phaiwi. Lamsogo norokno chwng thajini simino sawi tongmani chini mangpilini bisingtwi chwng juda juda adong rok kok sanai ni. Oro sudu leaders kotor kotor, neta kotor kotor simi chiyabo choba khlainani phaiya. Borokno logi rina phainai taibo oro Tiprasani bagwi samung tangnai, dophani bagwi samung tangnai. Khorang kichigwi chirigwi tongnai rokbo oro phai manjak phaijak. Chwng borok bai tabuk kok sana thang tongo. Borokni sinimung hwnkhe borok thaising kok kisa chwng kok sai mankha ba nuklai mankha, borok traditional bai phaijak kisa bwrwi rok tongo, chwla rok tongo. Borok hwnkhe chwng Tiprasani bisingo borok hwnkhe halam hwnwi ma swiyo. Hwnkhe chwng tabuk halam kok bai to, ang to halam kok maya, chwng Kokborok bai kok salainai, borok Kokborok mannani ang kha khaio, puila lamsogo. Khulumkha chibai. Raisa rom, ami ani Delhi a Greater Tipraland dabi sitting kan. Wata ami sudu Wai Nimak, Debbarma, Riyang, Jamatia, Darlong, Halam, Ranglong, 19 dopha jat kanmi. Ini Greater Tipraland aman rang ini Ereng par anuka kan, sin kan, eman nokar kan. Si pegrang ridi, athrang kum ridi kan ni, masikin one last fight kan tia English in. Masikin ha, bian than no ni me. Party kan thop kan, Congress, CPM, BJP kan thop kan. Idi ala umok me. Kan ni, korchung ni beti ni je boro jati Halam community, baro Halam kan ni Darlong, Halam Molsom Rang, baro Halam kan ni, masikin bonchito kan. Eni sorkar hon kan ni bonchito kan ni. Masikin ha bian hi, kan thi nokar kan sin thok kan ni. Ereng kan ni. 2023 o wngkha, kisa kisa chwng khwnama manmani sir. Jodi bo Tipra Motha bai BJP rok election nai tongkha phuru jota hai abo nwng le kaisa leader wngwi, bwswk kwtwi wngkha kok. Bosong anjai Tipra Soma, CPM, Congress, BJP, ruling government, BJP, rek parang hi proposal ang ke inlom ragin. Ani nakan atun porjonto jor nak makan ni inlom rang nimak me. Ingsin mo kanthen hi lorai tho kanti. Ruling annia ulta ke anni request antho inlom ragin. Ani nakan kanni jor mak. Ingsin makan jor noi. Tripura BJP hi, sudu BJP, sabka saath sabka vikas antia, sabka saath sabka vikas ke baad paro. Ingkha dhormo birodhi kanni, kanni nga ko Christian kanni, odhikangsho Christian kanni, Halam Darlong, Molsom Rang, ani kan, nama kan dhormo birud, masikin kanni jor mak me, kono ni. Atun masikin Tripura baro Halam amngai, baro Halam amngai, unai sokti ngai, nanengi hongroi, ekmatro damna lapi am, Tripura Motha, ereng. Hambai sir no belai kheno bo sai khna rikha, borok alliance wngnani bwkha rok tabuk bo sai maya khe, borokni sobse borokni muchungmani hwnkha khe, BJP rokno bo kaisa sejakmani haino sai khna rikha, tamo khe hwnwi oro Muslim hinkha haiya diba hwnkhe, Maharaja hwnkhe borokni je bubagra Pradyot Kishore hwnkha khe bo wansa hinya, Tiprasa hinya, Halam hinya, Darlong hinya, Mizo hinya, Christian hinya, Musolman hinya, jotono twiwi aganai bo tongna nango, ekmatro ekta si bo sanmani hwnkha khe, constitutional right solution, bongni Greater Tipraland mankha khe a solution, kaisa thangnai hinwi, thik wngnai hinwi, abono borok rinani bagwi tini oro Jantar Mantar phai sokpaijak Delhi o, Delhi obhijano borok tini simi khana jotoi borok orono tongnai, borok orono borok chobani khorang chirigwi borok oro andolon khainai. Manjui tongni swrangchati habanokni bwkhaktwi hambai. Haiya diba hwnkhe, Maharaja hwnkhe borokni je bubagra Pradyot Kishore hwnkha khe bo wansa hinya, Tiprasa hinya, Halam hinya, Darlong hinya, Mizo hinya, Christian hinya, Musolman hinya, jotono twiwi aganai bo tongna nango, ekmatro ekta si bo sanmani hwnkha khe, constitutional right solution, bongni Greater Tipraland mankha khe a solution, kaisa thangnai hinwi, thik wngnai hinwi, abono borok rinani bagwi tini oro Jantar Mantar phai sokpaijak Delhi o, Delhi obhijano borok tini simi khana jotoi borok orono tongnai, borok orono borok chobani khorang chirigwi borok oro andolon khainai. Manjui tongni swrangchati habanokni bwkhaktwi hambai.